Dobar dan, draga djeco. Danas ću vam ispričati priču o prijateljstvu. Jupi! Kako sam sretna! Imam toliko puno prijatelja. S prijateljima se mogu igrati u pijesku. Od pijeska možemo izgraditi veliki dvorac. S prijateljima se mogu klackati. Igrati gumi gumi. Hop hop. Voziti bicikl. Skakati na trampolinu visoko, visoko. S prijateljima možemo i crtati. Igrati nogomet. I mljac, mljac, jesti picu. Nažalost, nekada se znamo posvađati sa svojim prijateljima. Možda je to zbog neke igračke. Možda mi se prijatelj ruga. Nje, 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 nje. A možda me počupa i za kosu. Kada se posvađam sa svojim prijateljem, jako sam tužna. Kada shvatim da sam pogriješila, kažem oprosti. Tada se moj prijatelj i ja pomirimo. Ponovno se igramo i veselimo. Prijateljstvo je veliki dar, zato čuvajmo svoje prijatelje.